stands for total, M stands for membership, na I stands for involvement. Total membership involvement. Total membership involvement min wanem? Em discipleship. Dispela idea em i no idea bilong NBNI, em idea bilong General Conference. Em kam olgeta long Amerika. Wai ol kamapim dispela idea, em bikos church membership bilong yumi em go bikpela. Planti manmeri ol i baptais na kam insait. Tasol hevi bilong church nau em olsem, yumi garim example 100,000 manmeri, PNG yumi garim 200,000 manmeri stap. Aut long ol dispela, 10%. Sapos 100 manmeri stap long wanpela church, 10% em hamas? 10pela tasol ol i involve long wanem? Mission of the church, o wok bilong church. 90pela ol wokim wanem? Ol stap nating. Lotu SDA em gat special mission. Mission minim wok bilong en, as tingting bilong SDA em long wanem wok ya. Em English ol kolim wanem? Mission. Na harim gut. Taim ol man baptais kam insait ya, 90% ol i no luksave long mission ya, wok ya. Only 10%. Dispela TMI program is here to address that. So yu no ken kamap memba nating, kam tasol na go bek, na kam na go bek, na in and out, in and out long Saturday olgeta taim. Lotu SDA yumi gat mission, a? Yumi gat wok bilong en, so yupela olgeta bai baptais manmeri kam insait ya, plis, yu mas save long wok bilong dispela church. Yu ken lotu long Saturday o Monday o Tuesday. But sapos yumi no focus long mission bilong yumi, as tingting bilong lotu SDA em wanem? Why are we here for? Why are you baptized into the church? Long stap nating. So taim yu kam memba bilong SDA church, firstpela askim yu mas askim em, wanem wok bilong dispela lotu ya? Wanem mission bilong en? And mission of the church, em stap insait long Buk Tambu. Wanem mission bilong church? Matthew 28:18, 19, 20. Mission of the church em wanem? Go ye therefore and make disciples. That's when TMI em kam insait. Wok bilong lotu SDA em long preparim manmeri long kam bek bilong Jisas. Wok bilong lotu SDA em wanem? Redim man, redim West New Britain long kam bek bilong Yesus Kristus. Em namba wan sanap antap olsem, ol narapela ya, em ol rot bilong halivim. Yumi olgeta lain we baptais pinis, wok bilong yumi em long involve insait long mission. Dispela baptismal certificate yu holim ya, em pepa bilong yu olsem mi laik kamap disaipel. I am a disciple. That's why TMI means total membership involvement, means every baptized member must involve in the mission of the church, preparing souls for the coming of Jesus. Now, insait long Kimbe Town Church, em only 10%. Bubusi Church, only 10%. Somalani Church, 10%. Bialla Town Church, 10%. TT1 long Lae, 10%. Kokopo long church bilong yumi, em 10%. Melton, 10% long Kavieng. Putim together, PNG, only 10% involved actively in the mission of the church na narapela 90% ya ol wokim wanem? That's why na headquarter bilong yumi long America em putim dispela program ya, TMI. Hau bai yumi involvim everyone we yu baptais pinis long en ya? Hau bai yu involve long wok bilong Bikman? So, 100% bai yumi traim best bilong yumi, but yet 100% bai i no inap kamap. At least yumi go 90, 80% actively involved, TMI. Meaning bilong en olsem, total. Yumi everyone, members we baptais pinis, involve in wanem? Discipleship. Yumi olgeta wok insait long wok lotu nau. Lesen 5 long dis kota ya, directly TMI. Hau bai yu involve insait long ministry? Long preparim man long kam bek bilong Jisas. Around the world, General Conference nau salim dispela tingting, so South Pacific Division em kisim wanpela tingting. Hau bai yumi wokim? So mipela kam wantaim wanpela tingting ol kolim the law of harvest. I gat fopela men sem i save wokim long gaden. Dispela law of harvest ya, em Misin Talasia em stap insait long dispela program, so yupela go in the right direction. Nem bilong mi em Jennifer Ravakai, and I'm the Family Health Services Coordinator bilong West New Britain PWJ. Bipo long dispela program em stat, long 3 days prior long program em stat, AS em bin kam na lukim CEO, which CEO em i rilisim mipela Adventist staff long kam daun long dispela program Mission 16. Mipela i putimap notice for to have meeting wantaim ol narapela rest of the Adventist, hospital Adventist workers, in which only four of us stand up. Mipela bin amamas tru olsem church, Adventist church em bin creatim dispela avenue long mipela kamaut, which em i also in line wantaim nupela reform system bilong hospital. Gavman em i laikim olsem services bilong hospital must be delivered to the rural communities, and church em just, dispela program em just go in line wantaim dispela nupela system bilong hospital, in which mipela able long karim skills na knowledge bilong mipela na basic services kam daun all the way to the rural community. Wanpela gutpela samting we mipela lukim na taim mipela kam, mipela realizim olsem planti ol pipel oli lekim ol dispela ol basic services bilong health. Ol no bin kisim, oli left out, especially ol liklik ol pikinini we ol inap long kisim ol immunization from birth to 1 year, sorry, birth to 5 years. Ol bin miss out. Most of them ol no kisim ol immunization. Even ol family planning tu, planti ol mama ol i no gat access long go long haus sik long kisim dispela kain services olsem, which mipela involvim tu ol narapela non-Adventist hospital staff, we taim mipela go na askim ol long kamap wantaim mipela, ol willingly kam wantaim mipela long kam na deliverim dispela service i go long ol community. Community bin amamas tru long mipela bin kam. Planti ol i tokim mipela olsem, mipela ol first lain we mipela kam na mipela involve wantaim ol, even though i gat ol health centers ol stap, but ol staff ol i no deliverim ol dispela services we ol nidim. Mi no save for what reason, but mipela ol health team, mipela kam daun, mipela amamas olsem mipela gat dispela privilege long kamap na givim dispela services i go long ol rural community, na mipela i find out long planti ol needs bilong ol we ol i bin wok long suffer long em all through how many years i go pinis inap nau. But because dispela system em come into place now, mipela kamap olsem pioneers bilong hospital and bilong church tu, long dispela program Mission 60, which mipela amamas na mi yet mi amamas long dispela program, na mi laikim olsem dispela program em mas continue for the years to come. Mi bilong Pangalu. Mi fles stap long Talasia sait, olsem mipela i go insait, misin i kam insait long mipela long, i no nau, bipo yet ya, tasol mi lusim tingting. Na wanem, mi marit, mi no marit long as ples tu, mi marit long Popondetta. Na taim mi kisim, mi marit na mi kisim man bilong mi, mipela go insait dispela misin Seven Day nau. Nau mipela stap long dispela, long Pangalu sait nau. Hau mipela stap, mipela i kisim ol planti man we mipela lotu wantaim. Na nau mipela i, taim program kam long hia nau, mipela liklik lain tasol mipela kam daun. Mipela kam long hia nau, mipela olsem, mipela wokim ol liklik wok bilong mipela long joinim ol lain we ol i, mipela wok long kam long katim gras na ol man i gat, ol man we ol i gat senso bilong katim palang bilong wokim klasrum, na ol i wokim haus bilong ol pasta. Na em nau mipela i kam na joinim wantaim, join wantaim ol nau mipela wokim ol dispela, ol wok bilong mipela long hia. Delma Ino, na mi em mi meri Arove. Mi em mi bon Katolik na taim mi maritim sem man em kisim mi em, em backslide long SDA na em kisim mi na mipela kam stap long hia long Pangalu. Maritim man Pangalu. Na mitupela i stap na olsem, mitupela, mi bihainim disisen bilong en na mitupela i lotu long lotu SDA. So, mitupela nau, mipela, mi em mi lotu long Rakaboku, em brens bilong Pangalu. Na planti lain long ples olsem, mipela long ples, mipela gatim fopela olsem church. Na planti taim ol i harim dispela program, em i bin olsem yumi bai kerim autim, ol i amamas olsem ol pikinini bilong ol tu bai ol i mas kam na skul tu long dispela skul, bikos Em misin skul, so ol save olsem, Bali skul o misin skul em, misin em bai disiplinim ol pikinini bilong ol. Olsem na liklik mama stret, taim ol i harim olsem dispela wanem ya skul ya, em misin em bai kisim. So planti ol i save putim tru dispela skul. Ol i no laik go long Talasa High School, bikos Talasa High School olsem em save problem ya. Ol lain long hap ya, em ol lain bilong kosim planti hevi. Taim ol pikinini ol save stap insait long klasrum na ol i lukim ol man, ol i save kisim ol naip, ol weapons bilong pait na ol wokabaut ya, olsem ol pikinini ol save pretim ol. Olsem ol i save pret na ol i no save skul stret. So hamaspela taim, olsem skul em bin suspend pinis long dispela ol pasin ya, ol lain long hap ol save wokim. Olsem na taim ol i harim dispela skul em bai sanap, olsem ol i amamas. Everyone that yumi mekim this mission em successful as it is today, mi tok thank you for each and every one of us we yumi kam long en.